Lero pa Nyasa VoiceBox, bambo Billy Banda akunena kuti mu nthawi ya utsogoleri wa olemekezeka Dr McCarthy Chakwera, dziko la Malawi lasaukitsitsa kapena kuti likunka lisaukirasaukirabe. Mu Chingerezi, dziko la Malawi kapena kuti the Republic of Malawi is getting poorer and poorer under the leadership of His Excellency the President Dr McCarthy Chakwera. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Billy Banda akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Ndipo akamaliza, mwachizolowezi tikupemphani kuti musaiwale kuika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Olemekezeka amayi ndi abambo, olemekezeka makolo anzanga, nthawi zonse pena paliponse pamatengera anthu amene mukukhala nawo pamalo kuti udziwe kuti zinthu zili bwino kapena zinthu zasokonekera. Ukakhala kuti munthu wakwera minibus kapena mgalimoto kapena mbasi, ngakhalenso uli pa khomo, uli mu nyumba, mwinanso uli pa dera lina lililonse, kaya ndi kumaliro, kaya ndi kuukwati, kaya ndi kwina kulikonse kuzimalo azisangalalo, ngakhalenso malo amaphwando odyerera, kaya mukupita kumalo ena aliwonse kumene makapanga zina zilizonse, umakumana ndi zinthu zabwino kapena zoyipa malingana ndi environment kapena malo amene munthu uli nawo kumaloko kapena pamalo pamene iweyo uli. Ndikutanthauza kuti chani? Munthu zimatengera ndi anthu amene ukukhala nawo pamalo kuti udziwe kuti pamudzi pano ndili ndi anthudi, ndalandiridwa, okapena pamudzi pano nyengo imene ndikukhala pamudzi pano sipali bwino. Nchifukwa chake anthu amati akakafika pati, "Ii, koma mmene ndayendera ndi anthu akuti akuti, ayi, tayenda bwino. Pamene pajapo sizinali bwino. Anthu amenewo, ii, ndi anthu kuti sitinakusangalatsidwe nawo." Zimatengera ndi momwe anthu mwakhalirana nawo. Phokoso mumaona mmene mulili pamalo. Chimwemwe chimatengeranso ndi mmene anthu muli nawo, amene muli nawonso limodzi. Ndimatha kuzindikira kuti pano pali bata ndi mtendere, pano pali chimwemwe, pano pali anthu amene atilandira mwansangala. Chimwe ndikufuna kutanthauza nchakuti munthu zimakutengera dera ndi malo amene uli kuti uphunzire chilankhulidwe, language, ukapena uzindikire kuti, oh, tili ndi auje amakhala kwakuti, ndaphunzira Chiyawo ana kumangwetu, ukapena uli ku Lower Shire, umaphunziranso language ya ku Lower Shireko. Kaya uli kumpoto, umaphunziranso language ya kumene kuja ku Northern Region. Kaya uli ku Likoma Island, you learn a language dera limenelo. Ndiye the point I'm trying to emphasize ndi chakuti amayi ndi abambo, tiye tizikhala anthu opatsana bata ndi mtendere malinga ndi momwe tikukhalirana nawo anthu amene tili nawo pamalopo, malinga ndi mmene anthuwo akulandilira ukapena mmene mukukhalirana nawo. Anthu amakhala anthu ansangala. chifukwa cha momwe munthu wakhalirana nawo. Anthu amamva kuwawa malinganso ndi momwe iweyo wapangira treat anthuwo, mmene waphunzitsira kumva kuwawa chifukwa cha mmene wakhalirana nawo. Amayi ndi abambo, dzina langa ndine Billy Banda. Ndinene mosabisa, tili pamalo pano kuti tikambirane zinthu ziwiri zitatu malingana ndi momwe nyengo zilili padakali pano, kuti we are becoming so poorer than ever before. We are more poor in this country. Dziko linolo padakali pano, nthawi ya abusa aChakwera, dziko lino lasochera ndipo dziko lino lavutika ndipo dziko lino silidzapitanso chitsogolo chifukwa cha abusa aChakwera. Which is why, amayi ndi abambo, fellow Malawians, fellow colleagues, inuyo aphungu a Nyumba ya Malamulo, zomwe mwalipangira dziko linolo, it is incumbent upon you, members of the National Assembly. Udindo wanu unatha pa 21 May. Pa 21 May udindo wanu unatha. You members of the National Assembly, udindo wanu unatha. Munayenera kutula pansi udindo. Aphungu abusa aChakwera, chifukwa choti munatenga boma molanda ndipo simungakwaniritse kupitirira ndi dzikoli malinga ndi mavuto amene dziko likumana nalo. Which is why, abusa aChakwera, tatopa nanu. Ine Billy Banda, I'm sick and tired of you. Momwe amalankhulira olemekezeka abusa Pastor Shumba, ulemu wanu. I concur and wish to agree with you. Mavuto ngambiri, zokoma nzochepa. Mavuto ngambiri, zokoma nzochepa. Kodi moyo wa dziko lingotelo? Kodi ndiri pati kapena ndafika? Kuwala kwa mwamba ndiwona, aitana Yesu. Ndisire pomwepo, koma ndikadapitiriza kuimba nyimboyi chifukwa chakuti tumati tikayang'ana, abusa, munachitotenga boma limolanda. Munatenga boma loti boma lolanda, palibe ngakhale nchabwino chimodzi chomwe chimene mukuchipereka kwa nzika za dziko. Ndipo tinene aziphungu a Nyumba ya Malamulo, palibe chabwino inuyo amene mudatenga boma molanda tingakhale kuti tikunyadirani. We are sick and tired of you, members of the National Assembly, because you are the people. Chifukwa chake anthu kumaliro akumakukuwani, mukapita m'magulu ena aliwonse anthu akumakukuwani. Zikuchita kutanthauza kuti people are not happy with you. Anthu sosangalala ndi inuyo, abusa aChakwera. Anthu they are not happy with you. Kumene kumakalandira ma 10 million mukapita ku State House, pamene anthu akuvutika, akusowa mankhwala mzipatala, ma potholes ndi nkhamba, ndi nkhani zovuta, zokhetsa msozi, ma potholes. The road network ya dziko lino la Malawi, ndikalankhula Professor Arthur Peter Mutharika, ulemu wanu, Your Excellency, dziko munalisiya lili pa mtendere, chilichonse chikuyenda bwinobwino. You handed over the power ndi cholinga chakuti zinthu zilongosoke, ziyende mmene Malawi munkafuna, kuti musakhetsetse mwazi. Ndipodi you handed over power to the right authority, ncholinga chakuti the right authority eyo timaona ngati kuti mukupangadi handover kwa munthu wakuti will put things in the right order, akonza zinthu moyenera kuti zinthu zipitilire kuyenda bwino malinga ndi mmene zinalili. Alas, alas, poor me. Dziko lino ndikulimvera chisoni. Dziko langa ndimalikonda, dziko langa la Malawi, dziko langa. Ndine nzika ino la dziko lino la Malawi. I love my country passionately. Nchifukwa chake mavuto amene tikumana nawo, tikadakonda mmene ndikulankhulira pano, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, tithandizeni. We need to have an interim government. Right Honorable Enoch Kanzingeni Chihana, help us to put this country under reconstruction. Tikhale ndi boma logwirizira. Dr Dalitso Kabambe, thandizani nzika za dziko la Malawi, tikonze Malawi kuti apite chitsogolo. Tikhale ndi interim administration. Ndipemphe ena onse amene mumalifunira dziko lino zabwino. Ndipemphe Dr Mpinganjira. Dr Mpinganjira, tithandizeni, help us tilichitire ubwino dziko lathu kuti Malawi apite pa dziko lina, lipite likhale pamalo pabwino kuti anthu athe kumanyadira dziko lili bwino. Olemekezeka Bambo Bright Msaka, my comrade, I am talking to you in very, very, very good faith. Help us titeteze dziko lathu lino la Malawi. Olemekezeka mayi, mayi wanga Mary Chilima, tithandizeni mayi. We need an interim government. Boma ili adachita kutenga molanda nyengo yanu, mayi wanga, tithandizeni. Adagona malemu Biyeni, timalira tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi. Tithandizeni, Right Honorable.